Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais faire un sirop d'oignon. C'est un sirop pour la toux, surtout les toux grasses. Donc pour ça il faut couper vos oignons en morceaux. Ensuite, dans un bocal, vous allez commencer par placer une première couche d'oignon. Je vais rajouter un thym qui est une plante anti-toussif. Ensuite, vous allez mettre un peu de sucre. Vous allez remettre un peu d'oignon. Vous fermez votre bocal. Et vous mélangez un peu aussi si vous voulez. Vous laissez le pot à la chaleur. Et au bout d'une heure, vous allez voir que le jus de l'oignon va sortir tout seul. Et vous allez obtenir quelque chose comme ça. Là,